Nā reira me whakawhiti atu tātou ki a Hinekaa Mako, māngai āhuarangi mō te kāhui rangatira ā-iwi. Hinekaa, e mihi atu ana ki a koe, nau mai ki te karere i tēnei rā. Tēnā koe Scotty, tēnā koutou. E hoa, kua rongo rā tātou katoa, tērā pea ka mate ngā marae ki te neke ki whenua teitei ake. He pono rānei tēnei kōrero ki ō whakaaro? Ā, pono mārika mai tēnā kōrero, ā, ka hiki te moana, ā, ia tau ia tau. Kare taea te aha, ā, ahakoa te aha, ā, mēnā ka whakaitihia ngā emissions, ā, ka haere tonu te moana te piki ake nā te rautau, nā, nā te mahi i tērā rautau, ā, ka pā mai i tēnei wā. Mm. Ki ō whakaaro, he mea nui kia kaua tātou e horere, kia kaua tātou e pōkaikaha, engari kia tīmata kē tātou ki te kohi ake i ngā mōhiotanga me ngā mātauranga mō tēnei kaupapa, kia tino mārama ai tātou he aha te aha, kia tino mārama ai tātou me aha tātou ā ngā tau e tū mai nei? Ana koira te kōrero me tino mārama nā te aha, nā te wānanga, nē. Ā, mēnā kāre anō kia tīmata, nā te mea kua tīmata kē ētehi, ētehi marae, ētehi whānau, ā, ētehi iwi, ā, kia whakarite he mahere ki mua. Heoti anō, ā, mehemea kāre anō kia tīmata, āta whakaarohia i tēnei wā. Me titiro ki ngā, ngā pūrongo, ngā rīpoata me kī, ā, me whakawhiti kōrero ā-whānau, ā, Me te mea hoki me maumahara he tokomaha tangata, he tini, tini tāngata i hoatu ā rātou pukenga, ā, me e mea he aro nui ki te āhuarangi, ā, mehemea ka mātaki i ngā tohu ā-moana, ā-rangi rānei, ā-whenua, ā, ko ēnei pūrongo, o he maha ngā pūrongo, engari ka taea te kitea te kete wānanga, ā, i ngā tau tata nei. Ka taea e tātou te whiri i a tātou kete ā, o mua i ngā tikanga i tuku iho, ā, mā tērā kete, mā tērā kete ka ora ai tātou, nē. Mm, mm. Nā runga i tēnā kōrero, mā te Māori rānei ngā mahi e pā ana ki te āhuarangi, e pā ana ki te mahana haeretanga o te ao e ārahi? Āe rānei, e pai ana ki te kāwanatanga mā tātou e ārahi? Well, ehara au e, e tautoko i tērā kōrero mā te kāwana tātou e ārahi e kāo. Mā tātou, tātou anō e ārahi nē. Um, koinā tētehi o ngā kōrero e hiahia ana tāku, ki ētehi ko te ingoa nei, he, he, kāre i te whakahuatia te, te pono o te mahi o te kaha whakapatu i, i te ao tūroa. Mm. Nē, ko te climate change, he kupu, ehara nō te ao Māori. Pērā anō i te colonisation, ehara nō te ao Māori tērā kupu, tērā mahi, engari ka matua mōhio pai ai tātou ngā hua e puta mai. Nā reira, ka mōhio tātou ngā hua i puta mai i te tirohanga ki te ao tūroa, ka titiro ki, ki te wao, ki uta, ka titiro ki ngā tai. Nā reira, um, mā tātou tātou anō e arataki, āe, ehara mā te kāwanatanga. Mm. Ahakoa he wāhanga tō rātou, he wāhanga tō ngā kaunihera, me mahi ngātahi mēnā ka taea, engari, mā tātou e whakarite i a tātou, pai ake ka whai huarahi i te waihotanga mā tētehi atu, nē. Tika, me, me ō tātou whakapapa, ō tātou hononga ki te taiao, nē rā, hei ārahi i a tātou i roto i tēnei mahi. I te āhua nei e hine ka, kei waho rā ētahi kāore e whakapono ana ki ngā kōrero mō te āhuarangi, kāore e whakapono ana ki ngā kōrero mō te mahana haeretanga o te ao. Ko te pae tukutuku a Searise i whakaekea nei e te hunga whakatakē, e te hunga whakahē I te rā tonu nei, he aha tō kōrero ki a Ngāi Whakapono Kore, ki a Ngāi Whakapono Iti? Well, i ngā marama tata nei, kua kitea te hua o rātou, ngā tangata i tino aro ki ngā kōrero nō tāwāhi. Ehara i te mea i whai i te oranga o roto anō i ā tātou whakapapa, i roto i ā tātou mahi ā-whānau, ā-marae, engari ka tiro anake ki ētehi paku wāhanga i runga i ngā rorohiko i heke mai i whē. Kāre au i te mōhio ā, nā wai ērā kōrero i tuku mai kia whakararu i ngā, ā, ngā whanaunga a tātou. Heoti anō kua kitea, ā, tātou ngā kete wānanga ka taea te whiriwhiri kia. kia taea te rapu i ngā kōrero e noho pai ana ki a, ki a tātou puku, nē? Ā, ko te kumara kē ki a au nei. me, me kōrero tahi tātou, āta wānangahia, me te awhi i a tātou, me te aroa nui hoki. Ā, koirā te kōrero i Pōneke i te wā ka tino whakararu ai i ngā rā tata nei, ā, i raro i te kahu o te raukura, nā te, mm. you know, nā te aroha i arataki i a tātou. Rawe. Rawe wēnā kōrero Hineka, e mihi atu ana ki a koe i ō whakamārama i tēnei rā, engari e mihi ana ki a koe i ō mahi nui ki te tiaki i te taiao e karapoti nei i a tātou. Nō reira, anei e mihi atu nei ki a koe, tēnā koe e te tuahine.